Una ceremonia de hoguera más. Sí. Y creo que va a ser la más intensa hasta ahora. Sin duda, porque están Ela pasando tá querendo cosas. parecer uma... Ela tá aliviando a própria consciência e não quer parecer uma completa vadia pro cara que ela tá ficando ali, que ele sabe que tá traindo o namorado, entendeu? En la villa Tomar no cu de las mesmo. enamoradas que ya no son solo jueguitos. Ya se están formando las parejas, ya está mucho más claro quién le gusta a quién. No están resistiendo las tentaciones y eso es a lo que a todos los enamorados les preocupaba. ¿Te parece si empezamos la ceremonia? Sí. Vamos. Enamorados, bienvenidos a la ceremonia. Pai, olha o humor dela. Olha como mudou o humor dela. Olha a alegria dessa mulher. Ela tá sentindo. É tipo um cachorro que tá com fome e você tá pegando a comida pra ele, tá ligado? Ela tá ali, ó. Tá prestes a se alimentar de dor e sofrimento. Ceremonia de hoguera. Espero que estén tranquilos. No estamos tranquilos. Andrés, han pasado muchas cosas en las villas. ¿Cómo has vivido estos momentos previos a esta hoguera? Sí siento feo internamente. Me estoy agarrando durísimo de esa fe que tengo a mi novia y esa confianza. Entonces, pues... Ay, pues sí quiero ver. Alex, ¿tú cómo vives estos momentos antes de la ceremonia de hoguera? Pues Ela parece mais lo nova que sí me mesmo. atormenta mucho son las luces. Vampirona. Porque empiezo a pensar lo peor. La luz roja que prendió como a las, no sé, como 2 de la mañana, fue como una tortura, ¿no? De que pues me dio un ataque de ansiedad, yo bajé, estaba pues, como viendo el cielo, de respira, tranquilízate, porque tengo un mal presentimiento y quiero ver qué fue esa luz roja aquí en pantalla. Oscar, ¿qué tan complicado es pensar que se trata de Geo o tratar de aventarlo quizá emocionalmente a alguna de las otras chicas? Es complicado porque, pese a que confíes en tu pareja, sí hay una cosquillita que dice, ¿y si es ella? Não, aqui não tem. Eles vão No sabes mostrar. qué pensar, no sabes qué está pasando allá, la incertidumbre. Confío en ella. A produção precisa mostrar a safadeza delas, porque os caras não aprontaram. Elas precisam movimentar o outro lado também. Se elas não tiver nada pra mostrar pras meninas, elas vão ficar com muito peso na consciência e o programa não anda. Então agora é a hora de mostrar a baderna delas. Ella, Elas le doy precisam, ese elas voto precisam de fazer confianza girar. de que sabe lo que hace y sobre todo confío en nuestra relación É. y en los acuerdos que establecimos. Alex, la primera hoguera fue bastante reveladora. ¿Qué esperas ver en este video? Meu Deus do Pues céu. espero que no se rompa ahora, así que ya la regla de oro sí me tiene como muy angustiado, porque pues yo le tengo una sorpresa a mi novia. ¿Cuál Eu es já la vi ela sorpresa? dormindo. Es que ella tiene mucha ilusión como de comprometerse conmigo, pues yo decidí comprarle un anillo para comprometernos si es que llegamos a cumplir con nuestra regla. Sí pensaba en comprometerme con ella. Bueno, pues salgamos de dudas. Vamos a ver. ¿Qué pasa? Estaba preocupado por ti. No pasa. Por un segundo, porque no pensé que recién pensé que iba a haber no me importaba. Aqui a produção veio.
Aqui a produção veio. Ela precisa fazer girar. Somebody hurt you. Ela precisa fazer girar. Sorry you dealt with that. I don't really understand why things like that happen. ¿Cómo te sientes, Alex? Ah, perfeito, Pues perfeito. justo es lo que no quería que llegara a pasar, de que pues llegue a crear como un vínculo con alguien. Pues me preocupa, ¿sabes? De que, o sea, como que le esté dando mi lugar a alguien más. Entonces, sí me bajonea, la verdad, ver algo así. ¿Qué te hace pensar que ya tienen un vínculo? Pues es que yo la conozco, entonces O que? Ela só falou que não se importa se o namorado tá triste vendo isso. Só. eso habla mucho de que pues ya tiene interés sobre él. Só isso. Pues sí me duele, la verdad, ver eso. Mira, Alex, sé que duele, que no es fácil, pero tómalo así, para tener un poquito más de claridad en lo que quieren hacer como pareja. Ok, sí. É, ele, Me siento ele nem traicionado, absorveu. Estoy en shock. É, ele nem Tô sem absorveu o que palavras. aconteceu, coitado. Olha que dó, velho. Isso aqui Oscar, é... de la última Duas hoguera semanas te sin dormir fuiste ahora. intranquilo. ¿Cómo te sientes ahora? He tratado de estar tranquilo, no se ha podido tan fácil. Me da mucho como entender el por qué estoy aquí y sobre todo el que debo de estar tranquilo respecto a lo que estaba pasando allá. Pues vamos a ver si Geo ha creado alguna conexión de su lado, ¿te parece? Venga. ¿Por qué me elegiste para esta cita? Sabes que hay una conexión y pues porque me gusta, la verdad es que me gusta tu compañía. ¿Por qué perdonar un cuerno? Todas mis relaciones yo perdoné cuernos. Ay, es que esto no me gusta pescar. Solo quiero que me quieran. Que nunca te bajes, siempre arriba. ¿Te puedo dar un abrazo? Juntaram coisa da outra fogueira, velho. No te voy a dar un beso, te lo juro. Acércate.